Abambo. Most welcome, Madam Patricia Kaliati. Most welcome, our father, Kaliati. You are most welcome indeed. Very, very welcome. But before we start I would rather ask a volunteer to say a prayer before we start anything else. Let us pray. Our God and Father, in the name of Jesus, that this was planned, we are able to see with our eyes, that the program that you have set, we are waiting to be completed. May you send your angels, that the devil shall be shameful and be cast away by the fire, that whatever belongs today is of the Holy Spirit, from the start to the end. In Jesus' name, we spill His blood on the cross for you to forgive us and move forward. Amen. Amen. Now with Jim, I'm very delighted to welcome you to receive your nomination paper for the position of President of the United Transformation. I am extremely humbled, very humbled, to be in front of this gathering. Welcome my boss, actually my boss at this junction, to receive I just want to say also that
received a visit from Uganda who has asked to see you after all this. He is waiting. Media and also your supporters who are either outside here or inside the region. On my right is, of course, the regional governor for the center, Mr. Rashid Piri. Of course, there are also other bank officials, city officials, still trying to make you feel what's true, who is Madam, will not take your time this time to say the Lord. Thank you so much. I am Patricia Kaliati, presenting my papers to you, the Administrative Secretary of UTF, as I'm standing for the presidential seat. These are the signatories of the delegations for the conference, which is going to take place on 17th November 2024. And there is proof of payment of the 10 million which I've paid for the convention and for this presentation. Thank you so much. Thank you very much indeed. Leo ngati Patricia Kaliati ndakola kuzapereka nomination paper yanga yosala imirira kwa president pa 17 November 2024. List hii ndi anthu amene atisainira imene paper ikunenera kuti akhale anthu 50 ochokera maregion almost awiri koma bawo pali maregion atatu amene tasainira. Komanso pali proof of payment kuti ndapereka ya 10 million ndi kukwaniritsa kuima nawo pa mpikisano wa chisankho cha president seat pa 17 pano. Ndikoma kwambiri. So what I will ask the media is to start there. We also want everything to stand on the center, so that your face, your picture there is the center, and that of the presidency. Nobody in the center. Administrative Secretary, Regional Governor Honorable Saidi, Rashidi, Organizing Secretary Honorable Kabambe, TKR Tolibegezega, Komanso Akula Onse. Inero di Balo, kila follow legacy ya ICC, Komanso building the new Malawi with their proven leadership. Looking into the E4, kuyanga nina mapilasi 4 amene timapangisa kuti dziko tilozida lyabayoka kubali ya nyuma, kubali ya chakudya, komanso kugwiritsa zina, kubali kwa investment, kubali ya export and import, komanso kubali ya discipline in public expenditure. Awawa ni mapilasi amene amapangisa kuti dziko tikana kuti dziko lakwanirisa amene ankakunena kuti dziko likuchita bwino amang'anira ma 4 pillars amenewo amene dziko amene anati IMF amachita proof kudzera ku GDP. Kodi GDP yake kwenda bwanji, chuma chikwenda bwanji. Amang'anira net import, export. Kodi tikutenga zotani kuchokera kunja, komanso tikuchita export zilizochoka bwanji. Zimene zimabweretsa ndalama ku dziko la Malawi. Komanso tili discipline yanji ku nkhani ya chuma kuti chikwenda bwino. Kama chuma chikwenda bwino, chikwenda bwino bwanji. Tukamba nkhani ya mafuta, Malawi kuno timaononga mafuta 60 million liters every month. 60 million liters every month in Malawi. Komanzani from South Africa, amaononga 35 million liters every month. Mutakwenda kujifanya ni maononga 60 million liters ya mafuta mwezi mmoja. Ziko lolemera kwambiri South Africa timaononga 35 million liters pa mwezi.
nekuti ifeyo timayika matangi athu amagalimoto kanjinga za moto timayika monso munomu. Zimene zimapangitsanso kuti ikhali ngongole zambiri zimene timongola za mafuta komanso tiziletsanso kubweza. Ndekuti pamene wafunanso kuona kuti tiziyendesa bwanji nkhani ya chuma. Komanso ifeyo timagula zambiri zochokera kunja mulombo kuti ife tizigula kunja mwina zinthu zongochita add value zimene tipanga ife koma tizionesa zochuluka ngati dziko la Malawi. Timachita produce soya, tedza, thonje, tili ndi nyama zambiri zimene ifeyo ngati Patricia akakhale president dziko la Malawi ndikuti tichita focus maboma amene angachita produce zinthu. Wani tiyang'anira kuti kodi thonje tingalituse thonje lochuluka kwambiri Nsanje, Chikwawa, Balaka. Ndikuyikanso ndi mafactory tating'ono topanga timarapas timene tingathenso kuchita feed ndi kuthandiziranso amene akupanga nsalu Malawi muno. Kupewesa kugula nsalu zochuluka kuchokera ku Zambia, Tanzania kumabwera ku Malawi kuno. Nanga nyama tikumaona nyama kuchokera kunja chifukwa chake. Tili ndi Lwambazi, tili ndi Dzalanyama, tili ndi Nzimba, ndi boma limodzi lingathenso kuproduce nyama. Nsanje, Chikwawa ichitanso produce nyama imene ingachitenso feed dziko lonse la Malawi. Pamene kuti net import and export. Komanso timaonanso kuti public expenditure ifeyo discipline yathu tipanga bwanji kaunongene kwa chuma mdziko lino la Malawi. Maulendo ene ndio kumwa timaona bo Rashidi ndivile mukangoonera mukauza atiteni muzikavota teni kale bese sizingatengereso president chifukwa tikatenga kuti president aende moseko imakhala kombo ya magari moto ambirimbiri kuti mafuta petamwe ifenda kanatha kumwa nawo. Rashidi ikeni mulowere kuchikwawa komanso ayuli teni mulowere kunchinji komanso ambassador Ntendere teni mulowere kunzimba kamemezeni mtudwa Malawi titeni mukali bese. Zina zimaoneka kuti kodi irrigation imakhala bwanji kuti ife timaononga ndalama zingati. Chifukwa kuti ine ndiyende ngati president ndikuti ndikhadi konvo yanga ndokuta sabato wanga omwe. Akabweranso Kaliati akabweranso ndoyanga ndachengete yawo ndi sabato zomwe zikufunanso ndalama zokazoka. Ndiye discipline yathu imwe yanga chesitoka chimakama Afrika kwambiri kuti dziko lichite bwino. Komanso timaonanso ma investors. Ndi ma investors azino ndi imene ndifenipira ya GDP imene mapangisa kuti chinthu kuenda bwino kani ya Malawi kapena chipoko cha dziko. Komanso kaona nkhani ya ma investors ionenso nkhani ya consumption. Kukuzala ziti zimene anthu akunya khadi chakudya. Lero nzopesa chisoni kuti anthu na agriculture akane kuti tikhala tikuthesa njala Malawi muno after 60 kapafika imene almost 36 years. Tikatumakomoka ndi zuwa ndikopanda phala. Dikira kuti petikwane tifike 2060 kuti njala ite. Njala itakuta within 2 to 3 years. Ena mabondo na kuti ayi simatengera kuti ine sindibwera pa ndikuze kuti ndipepa yakuti munambo dziko la Malawi pamene amalemga muzipanda zimwe onse mutendere amatisiya 1993 anatisiya tili pa number 3 the poorest countries among the 100 poorest countries kuti tinali pa number 3 mwantu maiko onse osauka muziko lonse lapansi. Najoka kwa nafika pa number 4 1994 medi masitana ndia former president Bakiri Mlozi. Kwa mwe tili pa number 4 China naile pa number 3 mwe maiko onse osauka sasa Malawi. Kwa madu nanalo kuzila kwa bidi. Anambo bwela former president Dr. Bakiri Mlozi unata 1994 ukafika 1997 98 nilali pa number 7. Ndewika joka kwa number 3 number 4 na kwa number 7 kulizi kukuta zikuenda. Kwa mazinapo soko negera kifua cha ndani mweni mafika 1999, 2000, 2001, mweni mafika 2004. Kutoka kasi wale kwa natenga aswa former president Bingwa Wapeleka mzimu wa usemu Tende Udelete inafika pa number 6. Analicha kuja, ndio unanakita focus kama agriculture tufanya gede mwenye kwa Wapeleka pepa yanga hii. Kuyanga nyina mafopila za GDP kudi kima jitenda kwa jimusiko kudaleme ifakamogo ya zijita gate kudi ukaa mwanji. Tausina mwa nyozozi kakole mena. Nizatu wamena li president Tanzania nzimai anabeza ziko lako wa pa 21, aina pa 21. Wanobali pa number 35. Kusonza kuta ukina kuna wakutsika. Ni muta kutifu wameleta unaya kuti. Tika nena dili kumasita. Anamana haya siku Kaliati. Muna makunena mtuina haya kisama nyozozi kakole mena. Kani ya jima iziwa ifani na kandimu ya kalanduna over 16 years. Jazio kuliko mara former president Bakiri Mlozi ni majina mwino bati. Ndipo amesema majina mwino ni bati. Naziwasa kwa mara marehemu Bingwa Wapeleka. Naziwasa kwa mara former president Bingwa Wapeleka. Kwa maso kwa hii kwa kwa mama kufuta ni bati, mama sasa kufuta ni bati.
zonsezo tikuzisiwa ndikabwera ine ngati mzimayi amene ndikuonanso kuti mapira zanga ndiyang'ana nkhani ya economy kuti chuma chizenda bwino Malawi muno komanso ndiyang'ana nkhani ya agriculture imenenso ine feed into the economy ndiyang'ananso nkhani ya digitalization imene tikufuna ifeyo ikitheseraso ngakhale nkhani ya corruption. The table like this one which you are here don't matter our transport, our immigration, our policy, our kulandi, our agriculture, our trade. So we are going to connect it. My systems, my azie kabilana, azie kulana. Every my computer memory system. Whoever may have malo or jogera kunja, you can just click on the photo. We create a photo, a gateway. Mukitaka kwa click kabeba ona kuti ndifuna lani. Kila kinyo sejo kuza malo kimuonesha kwa mwepo. Kuti malo amenewa mukalipira kwa kuti ndipo drama za kuti. Koma sapa malo kama pesa malo wantu akakuta kitakale connect manzi magesa alipo kale. Ndipo so miseu yakozedwa so kale. Anthu azingopita ndikira direct malo na ufuna kumanga nyumba magesa tukubiriza. Asa tutenga nthawe ya itali imene mpangira pano kuti zinthu kokozi kulapira kupika kumadera. Kwa hati kulicheri ya zifeshona tu magesi kulime. Koma so maploti mwambiri ena nakaendera betu makandulo, maproboi, masola. Kufanyona kuti magesi sana kine connect. Masola mene fetu kutenge tukwendera Malawi kuno antukakula ku China. Imene 99 number 3 mama iko South Sisa. Ndipo mama iko 100 South Sisa patikolose la basi. China ina zatuka 2013. Mene China ina tuka 2013 mama iko ose 100 South Sisa. Ifenali ba number 5. And this is 2013 not number 5. Demu tabona ukichukua China mpita kwino. Imkulisa Chidwi Nyamana mena kuma secondary school my university. Komaso kulisa Chidwi Nyamana, ukulisa Chidwi Azimai, komaso kulisa Chidwi ma adult. Ifasa difa kulisa Chidwi kuzela kuma micro, small, medium and the enterprise. Kuri imene ima ongezera so 40%. That is by 2020 but by 40% of GDP. Ikuongezereka ni ma SMEs. Amene akubakani ma business angono. Komanso ma business angono amene amabakisa so 24% amakabuda akubeza chiko. Ife likabwera we triple that. Singakhale so 40% it will be 100 something percent. It may also get to be 100 something percent of employment imene ngalebi. Komanso life uyani bakulu imasitaso. Ndeti ndanza tu imene the study ya United Nations UNDP, study ya European Union, study ya African Development Bank. Komanso ifeyo kuti anyamata amene ndi ma challenges kuti sangachita access to resources. Ndingaba kirejani, ndingata kirejani. Nkhani iso amene tili nayo kuma pillars amene tili nayo feeding into the manifesto of UTM. We wonder kodi education digital policy budget. Ana tusikhaso jatimana ndakuma na press conference kuri ana kutokera ku Nazare primary ku secondary school ndipo kwamba kisa hands up down up take your nose take your head no kutokera hivi ku Nazare school takuza sana kujua this is a needle and what is the use of the needle kutokera ku Nazare school ana ziziwa kuna kuli neyo ni talent yanga ndi identify talent za wana ngalimetera pakika kuti policy ya community colleges inakakuya flopa temene chechokenda kuti antisamba dziwa kuti community college ndodani dimapitisa college community college anadiwa kale ku university we need to take them down from the nursery school from primary school kamana ka primary school kazidziwa kuti neni chakupanga kamati ndichakupanga ka apron ndichakukonda machine motere akamafika ku secondary school my universities we follow them with their talents. Also, we are no longer going to school. We can remember subject 11. Kama kakulepa English, ndio mwana mimi alibe JC. Kama nakulepa subject 9, akakulepa English, ndio alibe MCE. Akabila kunyumba hapo kala, Chidwi janga basi. And you can also believe with me that ambirana, anatokera ku universities, alikapaza njinga ta moto. Tunapanga manganyu tena shikisamalo. Kuti malo amena jagape za manganyu akapaza gari mimi. No. Ifeo Ngada UTM, kujela Patricia Kaliati Lero Boma, it won't be the issue. And those are my universities, we are going to use them. Bukunda College, Fume Research, Commercial, Intensive Research, fertilizer, akudula banoi. We can have even fertilizer, organic fertilizer. In China, we make from China, fertilizer, kukulisha 5,000. Kujila translate $dollars kama na yeni yao, it's 5,000 Malawi. Bena makampani na upanga 28,000. Wale sabuloka we can sell them at 30,000. Wale sabuloka we can sell them at 22,000 and to one reason. But now the research which you have, it is commercial, Fumwe, commercial Yamada, Bunda, they can come up.
kuti fertilizer zipangota kuti thandizire alimi athu amene tili nawo kuti tizitha kuproduce zochuluka. Mutandiko mnaweza kule leo tudikira mvula kuti ifumbe tikadzale. Koma we have running waters in different big rivers. Kulepera kuti tulise ntchito madzi amene. Tinali ndi madzi ochuluka Malawi muno. Timadandaula nyanja sasa nyanja is going by. It's going without utilizing the waters which we had in these lakes, which is really very unfortunate. The entire kuti ma resources amene tili nawo ife yagwiritse ntchito. Kuti pamene lero mmene tikuyambula pano tili pa number 5 the poorest countries. Ndikuyambira 81 ukafika pa number 2024 tidakhalike kwa paja stagnant without even moving forward. Kuti ndi zinthu zimene ngatipangise kuti tijoke pano because why we don't have the discipline. Komanso even when now we can create photo using the digitalization, it's going to help us also for in the article in the industrialization. The current reason to zochita. What is my format? I mean, I did Zosonyeza zawo. Mchinji amazala jani. Mchinji amazala soya, amazala teza, amazala nyemba, kumakhala chima. Tathandizire kwa njiti makamba tati ngono. Alimekuwa kuti apase zochita zochidwanja, anyamata azimaita apase zanji. Acha kumalima ziweto, acha kumalima nkuku. Kumene kuchako kuti ena anyamata ena azikukusa zokudya za nkuku. Anyamata ena kukunda abwera kuzisesa anyamata ena azipanga nyongolosi. Nyongolosi ndo zingachite boost zokudya za jani za nkuku. Ndowe zimene zichokera ku nkuku zija kungosakaniza ndi 10 kg ya fertilizer, ndowe za 50 kg ya tumbalamu, ndowe za nkuku, kandowe za nkumba, olo ndowe za kalulu ndi manyowa ambiri. Ngakhale kukotoa kalulu ni manyowa mphamvu kwambiri kuposa fertilizer. We need to produce a number of our farmers in the country. Kuti akamachita ulimi wawo azitusa so manyowa amene ngati kumachira mbewu zathu popanda vuto linalilonse. Tikatero tionanso nkhani ya judiciary. Tikakhandi poto imene iyi komanso tiziona kuti milandu ina iliyonse isanapite ku koti zikhala kuti ayonedwa ndipo achita research popa kuti ndalama zambiri za dziko zizionongeka. Akachita research simatenga nthawi komanso akaonekera bwinobwino ndikuti anzathu kuti apekusaso ntchito zimene amagwira ntchito ku judiciary. So I have 5.6 policies. Issues of economy, issues of agriculture, issues of industrialization, issues of digitalization, issues of judiciary, as well as education, where we need kuti anatu akamatoka ku masukulu kuti akhale kuti akudziwa kale kuti matalents awo ndodani ndipo athandizira bwanji dziko la Malawi kupita patsogolo ndi matalents amene ali nawo komanso matalents amene ali nawo komanso kuti achita faculties onse amene alipo the add value and see kuti anatu akamaphunzira asaphunzire kuti akangolembedwa ntchito koma aphunzire kuti azalembeswa kupita ntchito. Anatu ambiri amene tikuwaphunzitsa pakali pano kali ndi imegali toyenda kuti ndifuna tikatuka kukulu ndikalembedwe ntchito into the private sector or into government. But we want them that when they finish their education, they've got to be also one of those private sectors to employ other people. So they've got to employ themselves and employ others as well to earn on top of the 24 which is there by as to what 2020 research is talking about, that 24% the added employment because of the CMAs. Koma tikapitira pamene pakuti tapasa zochita zambiri ndikuti anthu amene waawonjezera we are going to triple the percentage for employment. Mavuto ozimangirira achepa, mavuto omathawa ana achepa, mavuto amene amayi ndi anyamata kufutika kumathawa sukulu komanso kumapangapangapata achepa komanso dziko la Malawi likhala ndi chuma chokhazikika imene tingathe kupititsa patsogolo moyo wa Malawi. Komanso ifeyo sitinenanso kuti kuyambira 2025 sitinenanso kuti njala ithetsa in 36 years. Ndi mwana wankulu kuti kane kuti njala itha in 36 years kuti njala ikatha 2060 ndio nthawi yonse tikatimakomoka nayo which is very sad and very sad for us to be talking about that. Malawi ndi dziko lolemera kwambiri imzozedera zake zonse kuti kugwira na manja kugwiritsa ntchito manifesto athu a UTM amene ena anapindula nawo kuti kudya katatu pa siku tikamana kudya katatu pa siku sitimaena kuti anthu azidikira ukolola koka kuti adani koma when we empower ndi kuti amene akupanga ma business akachoka business akhandizosiyenera zokagula chakudya kudya mamawa masana madzulo ena akalembedwa ntchito akhandimwayo kudya mamawa masana madzulo akalima ndi ukolola akhandi mphamvu yakudya mamawa masana madzulo tikachitaso lesson the subsidized tikumakhandi fertilizer ochipa amene titha kumapanga through ma research tili nawo ife yakuchiteze vumwe komanso ivi libunda tikhandi ma fertilizer amene angatsike mtengo through the organic imene tingathe kuwathandizira alimi kukhala ndi zokolola zochuluka komanso tikatero ndi kuti tikhalanso ndi mega farms where amene tena kuti sitimatenganso anyamata kuti tekwera titenge mzikalima kuti sitima konkuno zambiri zochuluka tikhale ndi zinthu kuti anthu akunja afuna zochuluka zotani zimene tingachite produce tikulephera kuchita supply soya weni chifukwa chokuti sitikuchita empower Malawi
kuleta ukita supply, ukita export, mteza weni. So this is not the power Malawi. Take it or leave it. Government is failing to export even soya. Government is failing to export even groundnuts. Because I said we are not having enough. But we have a number of farmers who can produce. We have a number of companies, a number of districts who can produce soya as well as who can produce groundnuts. But in Ghana, if we are able to pay 200 million, I made to pay my MPs. Okay, Mulanji, how many MPs we have in Mulanji? We have 9. Times 200 million. The MPs, we give them 200 million, we set aside the 200 million, each and every constituency, we put it at the council. And this council, when it have currently justification office, it may not justify how many projects and how many developments we want per district level. They may need to have this is produce, this is employ, commercial this is currently trainer, commercial this is bangas export. Kunzimba, Gabangajani, Mulanji, Parome, Nandolo, Indi Cholo, Nanas. They can produce my Jewish. Most of them couldn't power Yamada, Gidas Ramai, Gidas empower Zimbabwe. Entire matter, Kubao, is the country of Mina Jadova, or most of Bangama business hour, Gidas produce, and manufactured into Zambili, they would have from Madero. Joringa, put a number 5, it Rugemo, Mama goes out, Sisa, the Pileso, Benapage, put it to in different houses, the Ria Doka. And your mother will pan Zojida, as Bambo can Zojida, as mine, our Kalata Zojida, then Madero, the Madizigo, Lilibino. We never got meetings, different meetings in the Medimabaki and how we are COVID. Kumaduza uli business, singa kumane to Semamozi. For we not yes and Jojida, he made to for a fair, then to Vempeni, and Malawi course when Mumba, Lero Wapeleka Kalata Zake, Chodzapikisana now, convention, UTM, Ngati president wa UTM in Simai. Mafuta mena maya mwana na Indiana. Mena ngakiteso soti mafuta mena udamaya Indiana. Ifedame tukuziwa mafuto. Wadi ifeyo mafuto watu ndotani. Alifeti majida patronize program ambi. Majida patronize munisika, majida patronize musipata, majida patronize kani ya mati, majida patronize kani ya mapuziro. Kudinga kale ana bila school. Amepekezela kutimaya katulana ku school. Ngakale kwa kopali gari moto, magari moto awili abamba wenda bila kunchito, tena ngatuleni ku school. Then we need to empower a woman and we need to have a woman to lead so that we can sort out and solve the problems which women and children are facing. And when women are sorting out these problems, the beneficiaries are men, because behind every woman and every successful woman there is a man. And these men are going to be the beneficiaries of the products or the produce which are going to be produced by a woman, none other than Patricia Kaliati. May God bless you. Iya, kubira kumwenda fingana lero pa mambo watu kulandira na weka kwa mai Patricia Kaliati. Mulu bivani sikusa sema kufai kwa mambo ndo bosia na mambo ndio mtuma ya pesa. Pele hapa yangu ofisa sana ipendelea kwa segere kwa watu different roles. Sei passou de ver, Yehova Mungu watu tilosangala bantu okondwa popeza msimu wanu woyera unaikizira mamuntu amene tikudalira dziko lino la Malawi popezatu wina aliyense ali wokhumudwa kuti chitsogolo ndichotani popezatu inde kusanje zili pakati pathu ndipate nthawi ino tupepa mu dzina la Yesu Khristu tukukwezekani pamwamba mamba popeza chilichonse chimene tiona ife ndi chilengedwe chanu komadi inu sitingakuoneni tikhulupirira kuti chilichonse chimene timaona ife ndi maso athu ndinu Yehova Alefa ndi Omega. Tikupemphani kudzera zonsezi kuti mtsogolere wathu akhale ndi moyo wautali pamene adzayima pa ballot chaka cha 2025 kudzakhala mzimayi woyamba pa chisankho chachitatu muno m'Malawi pamene tidzakhala tikudikira ulemerero ndi kugwira ntchito mwadodomoyo. Amen. Amen. Masudi sukuna, anafuna maramse, so antubanya, muri dufu uneo.
We'll make sure the chairman of convention. So you have presented your nomination papers confirming your interest to contest. You've outlined what you want to achieve if you are elected as the Malawi president. Shed more light about this contest and also why should people vote for you? There are a number of areas where it was because we've been in Malawi for a number of years, and that this century we cannot be experiencing the challenges. And let me tell the nation that we are the poorest, number 5, the poorest countries. The poorest country amongst the 100 countries. And people, they've been talking about education, talking about, no, I'm not going to dwell much on that. People, they know that I've gone to school. I've got a number of awards which I've received. And I've been in government and cabinet minister for a number of years. That's none of the public's interest. But the interest of the public is to see and know why that I want to stand as a president. Will come with 17th November 2024, and also being on the ballot paper, because I'm going to win and I'm going to be on the ballot paper come 2025. Since 1981, we've been number 3, number 4, and the China was even coming last from us. We are doing better than China. But today now we found that 2013 China got out of the poorest countries, among the 100 poorest countries. But still we are there. When the late Kamubanda, in 1999, that is 1983, 1983 to 1994, where they were going out of government, we are number 4. But now when the late, when the former president, Bakiri came in, from 1994 to 1997, being number 7. And those are the people who've been having papers. When you talk about the late Kamubanda, very educated person, but we were number 4 among the first 10 poorest countries. We are number 4. When we were led by the very intelligent and well-educated person. So when people they focus about education, it's none, it's nothing. Your education is your personal thing or jacket which you're going to take. So what we want to do now is to see what is it that IMF judges look at Malawi to say it is the poorest countries, and we are number 5. One, they look on the 4 pillars, and this is the net import and export. What is it that we are doing as the country? We are importing a lot than exporting a lot. So what we are supposed to be doing, Patricia, will be now exporting a lot. And what is it that we are going to be exporting? We are the rich country in Malawi. We have a good soil. We have a number of items which we can even produce. We have soya, we have groundnuts. We can even produce meat. We can produce cotton in the country. And which are these districts which you can empower? We can empower Sanje, Chikwawa, Balaka to produce a lot of cotton, where it will end up into clothing. And we won't be buying clothes from Zambia or Tanzania. And we are going to empower people from Chinji, where they're going to produce a lot of nuts, a lot of soya, where we are going even exporting. At the end of the day, we might add to the forex which we are lacking now. The forex which we are giving to a lot of bidding companies, because we know that they pay a lot of taxes to government, and we have more than, I think it should be 10 of bidding companies, whereby these people, they don't even get Malawi kwacha, they get the forex. At the end of the day, we lose the forex each and every day, because these people, they get forex, not Malawi kwacha. We need to look into that as well. What is it that Zimba produce? They produce even nuts, they produce soya, they can produce meat, the guambazi, the zalanyama. They can produce meat where we can be also exporting than importing the meat.
we can also empower Mulanje Palombe for the pigeon peas so that we can be exporting to after adding value, so to say. Because sometimes we export pigeon peas to India, then we bring back to Malawi after they've added value. We need to add ourselves value, and we can do that. We have experts who are going to be doing this, and that's why we have well-experienced professionals in different universities of Malawi who are just sitting idle without empowering them. We have the youth who are well-educated, but now they're doing kabanza instead of even supporting government policies. And these policies are supposed to be talking. The policies are not talking, and we need to have even create a portal, a gateway, where people, when they want land, passport, and whatever, they can just click on that portal, and they will come and say, what is it that we're looking for? I'm looking for a passport. And they're going to highlight the phases of having a passport, and they're going to be told within 3 days you're going to have your passport. Not what we're experiencing now, where people, they travel, they fly all the way from UK, America, to come here and renew their passport. They stay here for 3 months, 4 months, without even getting a passport. At the end of the day, when they get a passport, they're also being told that this is a fake passport. But this is what we're going to do. And the moment we are going to create a portal, we are going to reduce corruption as well. Because people won't be going behind the back, the doors to say, I'll get the passport as quick as possible. And if it's as quick as possible, that means a month now. And we need to look into also the 4 pillars, that is export and import. And this is another one, is the public expenditure, the discipline which we need to have in the public expenditure. It's not an issue that Patricia, being a president, is supposed to go to Zanje and supervise the cotton farmers, and supervise the poultry farmers, and supervise the dairy farmers. No. We can even ask, Rashid, the regional governor, can you do that? Or Minister A, can you do that? Minister B, can you do that? Even in the absence of the president. Because the president, if he is in every way is going alone, you find that I might go with a husband. The husband is supposed to have some of the workers who are going to be supporting the husband. And the president is going to be with somebody else who is going to be supporting the president, with even the polishing of the shoes, dressing, makeup, hair, whatever. No. And that is a lot of money. So when you go as a president, you spend much and more than when you delegate somebody to just go. And lucky enough with UTM, we've created regional presidents. And these regional presidents are the ones who are supposed to be empowered to do the work. And that one is supposed to be reporting to the president. And the president is supposed to be seeing what is happening at the regional level. And when you talk about the production of juice, where we are going to have a lot of pineapples, a lot of avocado pears, and we will say which country, which districts are producing this. So we might have all those. And these are women and youth and men who are every day on the bow fearing that if I'm going to be home, what is I'm going to do? The Minister of Agriculture said we are going to experience hunger for 36 years. What a job. And they're saying we are going to get rid of hunger 2060. Malawi is very rich, but the problem is we are waiting for rains from the heaven to come. But we have running waters where God has blessed us with. We have the lake. Why can't we use it? Why can't we pump water into the rural areas? The district of Mangochi, the district of Karonga, all the districts which are along the lake. We can use them. We have fish we can export as well. So there is a lot which Patricia is going to do. And let me tell the Malawians to say, vote for a woman, the challenges which you have, women and children, that they're going to be sorted out by a woman herself. Nobody else. Mujijewa anthu akuvotereni chifukwa chani? Wani kukhala president wa UTM komanso azakuvotereni chifukwa chani kukhala mtsogoleri wa dziko lino? Lero ngati nzimayi amene tikudziwa mavuto amene tikumana nawo, komanso munthu amene ndagwira ntchito maboma onse, ndakhala minister mazaka zochuluka mwina 16, ndakhala ndi mawadi ochuluka ambiri, ndi mama ndipasira madziwonso kuti ndikugwira ntchito zimenezo. Ndaona mavuto amene ndakhala ndi ma president onse amene madziwa kuti apapa pali ma strength, apa panali ma weaknesses. Enaso mwina ena azitantha mana kuti ayi koma ndipotena chifukwa cha sukulu ayi, asukulu alipo. Ena matha kumayankhula mwina zinthu zosamveka koma malipira kuti achite apereke ma services okwana. Koma ifenera kuti mukavotera Patricia Kaliati akuthandizirani mavuto amene akuchepesirani mavuto amene akumana nawo Malawi muno. Nkhani ya zachuma, komanso nkhani ya ma investors, nkhani ya consumption imene ili mapira za GDP amene amapangisa kuti aone IMF kuti Malawi kuchita bwanji. Malawi muno ena analipo ophunzira amene tinakhala nawo kakaba number 5 pa number 4 pamayiko osawisisa Malawi muno kuti kakha number 4. China anali number 3. Koma China natilumpa ife kutipitira papa kumapita kutuluka mamayiko onse 100 kumene nali 2013. Ndikakhala sipano ife namene tupita majo makakula sola
kupita moja umakagula matoothpick koma sungi kumalawi kuno zili kozambiri tazala mpepele mwa misijemu masungi zopangira toothpick mitengo tukuzala daily mmepanga vumire nzimbi mvula tukulepha kuyang'anira ina nkumau maso koma tupita kuchina ukagula toothpick weni tupita South Africa ukagula ndikuje mafuta ophikira drive kuti ngatama konda drive ku South Africa kunoko chikulepha njani kuti anchinji kumena machina producing teza machina so produce soya ojuluka mulilongwe muno kuti amene ajawo tipereke timakampani tating'oti ng'ono amayi anyamata zichosa mafuta amene acho komanso titume anthu tatume achina kabambe awo director organizing secretary wa region tapita mkono South Africa kuti right amayika mochani kuti mafuta maji azikoma kuti aziposa ife atilawe aziposa athu akazinga. We can do that. Tita ukandi boma lapa derawo kita produce mafuta ophikira. Tita ukandi boma lapa okangati nsanje chikwa baraka kita produce nsalu kuti anthu tizigula nsalu zimene timakaoda maiko ena akunja ngati ku Zambia au Tanzania. Kodi tingapange chani kuti ife titapanga zokumwa tokha kudzera ku nanasi komanso mango amene ife tili nawo. Tingachite mpawa bwanja achinyamata komanso amayi. Komanso pano kumbali ya GDP imeneyi 40% kuyambira research ya 2020 imachita adi ku GDP imene tili nawo. Komanso 24% imaonjezeraso masemwezi amaonjezeraso employment. Ifeyo tikabwera ngati ya UTM 2025 ndio tichita triple kuti anthu akhala ali busy anyamata athu kodi ma university angapange zotani. Research imene tikugula fertilizer odula panopa tingakuchiteze tingakapange research bwanji ya organic fertilizer angapangeso bwanji kujeni kuvumbwe komanso ngakhale kubunda komanso alimi amene tikamapanga kuti ndi ulimi wa nkhuku ndi ulimi wa nkhumba ndi ulimi wa ng'ombe amene angapangiza kudya zimenezi ndi ati nditathandiza chinyamata amene aja aina amene angokhala kumapanga macowboy amene aja ndikuti akusowa zochita boma siti kuaganize kuti apasi kuti azipanga zotani. Lero nkhani ya maphunziro pamene tikuyang'ana ma 4 pillars a GDP imene ili net import and export tiyang'anaso public consumption public expenditure tiyang'anaso nkhani ya investment tiyang'anaso nkhani ya consumption. Public expenditure imene timaononga chuma chifukwa chona kuti timangoyenda wina aliyense ndikuti tikaenda anthu awiri pano ndikuti wina atenga zache asapato zache mabrush yake atengaso sokosi zache ndikuti wakhala line yokonza zimenezo ndalama zikuonongeka malamo kuti tichita tizituma anthu kuti apite mukapangeza kuti ife timaonaso ntchito zina. Komanso nkhani imene tikati tikonjezeraso ndi mapolisi ya UTM ngati ama mega farms imene tikuchita export anthu athu abwera kumagwira ntchito za ma mega farm kugwiritsa ntchito madzi amene tinawo sitimadaliranso kuti mvula igwe tikazale titha kumalima katatu pachaka chifukwa cha madzi amene tinawo. Tiwonjezera nkhani ya ulimi wothirira tithandizira mapampu apite pafupi mpatali kuti manyumba muja amene ndi kamunda kamodzi atha kukolola anthu kuzalapo pa nyemba akakolola nyemba zazaleso chimanga chifukwa cha ulimi wothirira umene tinawo kudzera ku misinje imene yochuluka ya madzi komanso kudzera ku maboma amene ali mpepete mwa madzi ochuluka. Komanso tiyang'anaso nkhani ndikuti ma 6 components amene ndi nawo economy agriculture industrialization digitalization judiciary komanso education. Anzathu maiko akunja ana ang'ono matalenti awo timadziwa adakali ang'ono lerolo tumalepesana ma subject 9 11 akangolephera English ndio pepa imene ilibe chani ilibe ntchito ngotaya nthawi kupita ku school kwa zaka zonse 4 koma apitanso kumuzi kuti alibe chilichonse chofuna kuchita mapeto azikaenda njinga zakapalasa nthawi zinazitanira ma minibus koma munthu akuti anapita ku school mwina amaliza form 4 koma chifukwa alephera English. Tiyambe kusatira anathu adakali ang'ono kuchoka ku Nazareth school kuti matalenti awo ndi otani akamafika mwina standard 1 kamwana kakudziwa kuti ine ndi designer akamafika pa standard 1 mwana uja kudziwa kuti matalenti ake ndi musician is an artist akamafika adziwa kuti uyu ndi ka engineer uyu akamafika apadziwanso kuti uyu ndi scientist chifukwa chakuti tachita follow up kuchokera ali kwa ana ang'ono imene nkhani ya education. Komanso nkhani ya judiciary tikamafika pana kuti tafika ndi nkhani kuti ndalama zambiri samaonongeke tizionanso kuti anthu aja isatira nkhani ndikuona kuti ndiyoona osangoti chilichonse kwekwere ndikuti mapeza kuti tiziononga ndalama zambiri. Komanso nkhani ya industrialization ndikuti tikanti mapakati ma company anyamata athu amene ali ku masti amene ali ku bunda amene ali ku mubasi osaje akhala kuti akutibweresera kuti kudziko tizipanga chani issues of industrialization. Nkhani ya digitalization ndikuti tionaona kuti ifeyo timavutika kukhala 6 months tikudikira passport mwina mwezi chaka zaka zambiri malo sanapasidwe titakhala kuti tifuna malo timakhala nthawi yayitali tisanandire even driving license koma tikakhala ndi poto kapena ka gateway kamene kazikhala office imodzi onse ma department onse azikhala malo amodzi. They create that gateway, they create that portal. They'll just click wherever they are going to be. Kaya kakhala kuti ali ku UK or ku America koma kufuna passport, they'll just click and the information of the passport is going to come. Kuti mukafira dzina lanu apa passport yanu mwe mukuifuna mulandira after 5 days ndipo mutumize email yanu passport yanu ikupezani
kapesa driving license kapena namba yanu ya gari moto ikupezani osati mwina imene iso digitalization itithandizaso kuthesa corruption imene timauzana kuti azungulirani kuseliku mwina ndalama kumapita koma passport osatani osabwera ndalama kumapita driving license osabwera komanso anthu kumagona panja kumagona kuma depot kuchoka ku Nzuzu kuchoka ku Blantyre kubwera kuzatenga passport imene atenga mwina for 3 months 4 months sanatuluke mapeto ache ikatulukanso akumakanizaso maboda kuti passport ya ndi ya fake zonsezo zimene angatithandizire ndi anyamata ngati inu amene ife tikufuna ndiye tikabweranso kuti talowa kwambiri digitalization industrialization itithandiziranso kugwiritsa ntchito IT nkhani ya education passport VVIP zinthu ngati zimene zikuti titamwamuza dokotala kuti ndulwa chakuti kugwiritsa ntchito ma learning paper we need to have a paper free nation where we are going to be using a computer sizi zikutivuta lero zozilembesa ma national IDs chifukwa we don't have experts and we didn't even follow up to the people who are going to who knows what a computer is and how they are going to play around with a computer. Your recent arrest, will it not affect your interest to contest? That I cannot even comment, but I don't think it's good for me to comment on that. And if that's the case, then I couldn't be here. Kumangirwa kwanu simuganiza kuti wakosa kwanza malingaliro nkhani imene siningachite so comment ndili pano kuti zapereka paper yanga yoti ndikuzakhala president. Thank you. Bora Zake Wow.
Wapeleka director mai no Wapeleka deputy director mai center komanso muka mufuna kwa national director mai secretary atu treasurer general atu komanso national organizing atu. Oh, you receive. I receive. Mai atu amene mufuna kwa nation takunya dia kwa pia mai makolo wanga wose moni nonse ndine ndani tokoza kwanga nkosa wanira kwa matungo musi ya mulungu ya Mtsogoleli siku la lero Kristo anatukumbukira oyera wose tipempeso oyera watu totasausima oyera tipemperere tose tipange pamodzi kukhala anthu ogwirizana komanso atipange kukhala anthu okhululukirana atipangenso kukhala anthu amene tifuna tiyende chitsogolo limodzi kuti chipani cha UTM chisafe pali ambiri amene amakunamizani ayi chipani chili ngongoli chipani chilibe ngongoli pali anthu amene mwakukoma mtima kwawo before the late anapita kukakonzesa ma t-shirt ndi nsalu anakuwa kungwauza ndikonzesa zakuti ocha bwino ni mawera wishaza amene akonzesa zimenezo si chipani cha UTM tsono anthu akumanena kuti chipani chili ngongoli komanso amene akunena ali momwemo ufuna so mpando kuti omweyo ngati ali momwemo akufuna mpando osangotenga 4 billion wakapeleke kwa sasa chipani ndija Mtsogoleli ine silingabwera pamakana kuti ayi mwabwera kunyumba kuno nthawi imene chilimana alipo kuno simumafikako ndiye ndine munthu wabwino nyumba imene ndi yache pangira kampeni nyumba ya boma nyumba ya boma oyamba kukhala nawo anali chilimali pesa ndi unaso zimakhali nyumba zalephala kutengani kunyumba kwathu tinduna za boma ndeta fikapo kunyumba ya boma ndiye zikatiyana liko kujakama kutengerani kwa maneta kutengani kuno ndipo ngatenga kutengani kunyumba ya boma kakhale nikoni chifukwa boma munapangania kuti likhale pati tinasankha kutulukako kuti ife sizisiru tinasanduka chisiru takuyikani pamenepo tinolaso kukhala zisiru kuti tizikhalaso zisiru mpaka kukula bwaji kumfana hivi ndiye isaidi lipatoka ti maso pajani aloka kukulira kuliaka ndakhandiza fumu kulezera ife kumakhala milambo ili mbu ayi kulendeona tikatika mowa umenewu ya manifesto athu apangisa anthu kumabwera kumatiravulira mmaso kumabwera anthu kumationesa mathongo kubwera kumationesa kuti wakhuta zinazafika mokhazukira m'mikamwamu manifesto andani ndiye ife tingoti ambuye mulungu kumene muli inu pamene mukusangalala ndi president wathu kumeneko ine kukomena ndikuti mukatero ndiyang'anireni ife manifesto athu tapange dani nkhani ya mamega farm nkhani ya lumikizana madzi nkhani ya magesi ena tili mtani mukaweremu kama magesi makompati palibe mukisaba mungu 23 maziti mamwa amoboka mwa misewu kupita ukatunga mazi muti menemo koma ife yute ndimana kuti mazi tulumikiza khomo ndi chani kamunyoje watapuyo kuti ine ndikumva kutentha nthawi zino angozuka ndi mamuna acha zika musevule tapu
kumba mkochi kumazi mpaka nakwenda pang'ono akubwerera ifosa mpirisa ja chiro tungodikira kuti kodi mvula ivumbaliti tizale mitapachi koma kumalawi kuno mulungu anakondera dziko la Malawi mazi tilinawo misinje ingoenda ingokoka mapampazi ana kumapita nawo kunyanja mazi yonse kwagwirisa jani chiro nthawi yogwirisa mazi nthawi yake ndimene kubwerayi imene UTM ikhale pa chiwongolero kuti nkhani ya mazi tiyigwirisa bwanji wina aliyese akhale ndi nkhani imene makamba pano ni nkhani ya maphunziro ambiri talephera kutumiza natu kuchani ena kuma university ena kuma secondary school koma ndalama ndiye tingokhala kuyika panzera ati mapereka ma 1000 kwa munthu no ngati ni ndalama zochuluka ngati boma tiyeni onse amene asankhidwa apita ku school secondary school apase na kuchire mubasi imafunira ndiye ndalama zingati nanga Chansa College unima imafunira ndalama zingati nanga Buda College ibakhala ndi ana ngati ana amenewa akalipiridwa amafuna utani ndekuti ndalama zo zilipo tilipira natha Malawi kuchokera mabanja osauka onse azipita ku school lero kuti adani tichite factor ini mafactors amene ali ku school kuja mafaculties ali ku school ko kuti mwana athu azipanga chani lero mwana nga ndalama zolipira manebu zolipira maphunziro kete kwangolephera English ndalama zonse zalawaja mwana timphunzitsa zinthu zoti kuti iyeyo akamamaliza school akhale munthu wozitani osati apite kuja ma subject 14 iwo alephera English te ukabwerezeso iwo ukalembesa no tikhale ndi program yakuti ana athu amene tikuwanongera ndalama pamapetepate akhale ndi chinthu yakuti chichokha munthu atakutani atakupanga ambiri imene tikamba paja kuti azimayi ambiri ine ndili ndi unatakhandima nditakhatilusisa malamulo wills and inheritance, child marriage and protection, dakandinkhani yoteteza ana, child care, dakandinkhani ya maukwati ambiri amuna nango tisia ena tidapangira data timbera njipaza amuna majira kwa ya shukuru apuzile kwa tikari atisia boma ili nimeli bwele liteteza azimai boma ili ndimene liyang'anira azibambo ambira kumanzi mangirira akakhavuka alibechina chilichonse tipite mmanyikazi tikaona matrauza azibambo kuti tipise mmatumba mwawo tikameza mtenga umene ajavilete kuphikira ajenga matrauza awo akaja pakusinje taunyamulako mtenga umene nali mtumba mwa bambo kupita nawo kuti akapita kunyipa chimene kuyang'ana mtumba mwamo apazamo mtenga woka zimene zazibambo amafika pamataya moyo wawo chifukwa chosowa chotani azibambo kumakhala pabawo mama omwe kuthawa zolengeza zakuti anthu akulima ja tikamapita ku airport anthu akulima ja tikuja ndifenda anthu akuchokera ku India ku America kumalima nkhuku kuti nkhuku zimene tikati zizilimaninda abambo alifani katipaseni azibambo angapo aliyese nkhuku zake 500 tiye mukatamia mukaziweka zimene zimuzikagulisa kwa kuti amayi inuyo zipangani zakudya za nkhuku inu zipangani nyongolo inu ena tiyeni mwamanga khola lanu kaunjika ni mwani nkhumba muzione nkhumba za mapera ochuluka kuti zimabereka ana 10, 13 yakuti mbaje muzigulisa yai ngode kugulisira more than 35,000 kamene potiso waso kuja kamene kuja katatu pa siku siti maana kuti wina aliyesa wa kutawa ni wamu muzazili majimangani kama akale nizo tekera zake kutatu katikani chakuja madrama zokujera za mamawa ndrama ojera za masana ndrama ojera jani ndrama uja kale ni nyumba yake tikamaka baso nkhani ona kuti ifeyo tizichita export jani tizigwira ntchito zotani tilakauta kalima kampani imene timani apaja Baraka Nsanje Chikwawa kumene timalima kothonje kumene kuja alimi onse tapasa thonje la makono akutusa thonje lochuluka akupanga nsalu zawo sitimapita ku Tanzania konkula salu ndikuzambia jikwali chapa ni mozi waka imene kukulisa jani salu kalipanda machai na kukubwesera saluwa kwa kukula mochipa lero loi mozi di 100,000 tikati feta kantima kukapa ndakitati ngoto panga saba tizikula 100,000 leo kia nizipanga mafuta opigia azimai kululani nizipanga mafuta opigia lilo ngwene nizipanga jani mchinji komasa mchisidowa nizipanga jani zintunga tizimene zozo ndekuti azimai yakalali biza upanga mabizinesi walipesa mai amene
azidandaula kuti ino kwa chiwanga wata amunanga kubwera kwa kweni ama nthandizeni amunanga anamwalira kwati amafuna ndivuto ama nthandizeni ina akazanga anandisira ana kwati akataka kuthawirani kusirani ana ndivuto Dalia zao kutazitumikira nawo amene akazawo anasira amaya khalo zidalia kwa iwoka ndikutumikira nawo amene Mulungu anatenga mzawo pakati pawo kumbana edi akili kumakazi ndo usozo chita lero kudada ulankhani ya mafuta Malawi kuno imaononga mafuta 60 million liters pamwezi. Malawi ndi South Africa dziko lotukuka ndiliti kana kuli magari moto ambiri ndikuti kuli makampani mafactories ambiri ndikuti South Africa imeononga 35 million liters. Lero mafuta tikumaso lero pali anakuti president akakuplanta filling station yakuti musaike mafuta ati akasakale pa line kumatira mafuta kwa sababu achita manyazi aposa mena kuchitira pano mulia ife toka Malawi tikumaso wazi tumetikusowera pano nduna ya agriculture kunena kuti njala ya Malawi muno izatha 26 tilipo lero munthu kupima makodi ya munthu kumana kuti Malawi kuno njala ika 26 ndiye kuti ife tizikomoka pakali pano kuti njira kuti tizakhandija kuti 26 mwana kuti kodi ife njala ingathe bwanji ndipo savuta kuti njala ku Malawi ndani savuta wali tisise mitengo ya fertilizer zibambo azimai zotani zambiri zilipo Malawi kuno koma tikulephera kuti tizigawe kuti anthu azitani mapetwaje tungofuna basi ifeyo zingokhala pa line ati tandema 1000 iwo anyamuka apite azikakutisa mimba zawo ife 1000 tigawe pamwezi ndeuti ngakasinda 1000 kukula kaokomani pomwekonso 1000 abambo achose pakapezere kape yawo ka 200 koma kwachose koso pa 1000 ni mwana wao kulu kwa tunakhala Malawi muno zaka 6 za ufulu nthawi yakwana asogoleli yopanda sokuzi lokuti Kimanya pajakuta kamati ya boma ndilo mweli kuti ziko mkwambiri boma la Malawi ndiliti koma nthawi yakwana kuti tichosaba president ko tiyo bomu Jogera konse kuja Alendi yatu asisi Kaliati nose abusa atu kumu idikusa kuma staunch very staunch organizing secretary atu atreja atu director amai alijo nukapana director amai akule na amai kuvumbidwa mvula kuponedwa njala munithokozere wose abene makusapotani ine ni ndani Mungu akudaliseni akongezereni masiku amwe wanu akupateni zosowa zanu zose kachipanda inu sinizoti pano ndiri weitini kuti munachingira funa kundiba zinatheki
honorable Kibi. Ena ndani amene ndayiwala amene akuyimirira nawo. Oh. Gibson akuyimirira Deputy Director of Logistics. Is it Director of Logistics? Deputy Director of Logistics. Gibson Nkaliga mugunzi wadi. Delegates mugabira ku convention. Deputy Director of Logistics kutoka ku Central Region Gibson. Ndiye kukwera Deputy Director of Operations Andrew Kamuloka. Karimungu Andrew Kamuloka kapasa mpando ka Deputy Director of Operations. Amaya akudia ile ni mafuta ndikale bandara mabo ndemi nata kukala pa Deputy Organizing Secretary amemukwana mai Jose Manyusa. Asikari amadia mafuta ndikale pa Deputy Director but Deputy Treasurer mugawa na meno kapasa mpando anyamata no Central Region. Amaya akudia ile nifa ndikale Nation Director wa ndani wama. Secretary General, mukagawa na babo akalipira timu mali ni mande lino akalipira naone ni mipando emene. Tilindi beauty chali maforogonya amena kuimira pa Deputy Director of Protocol and Social Welfare. Forogonya. Tilindi Chris Kanyaso amena kuimira pa International Relations. Kanyaso akuimira pa meneko. Kilindi Kibwana muka mungona nkope zao Mr. Kibwana akuimira pa Vice President wa kumwera Central Region ndikubira kuti mwina sana singa oma amaimira regional president Northern Region akuimira ndi Catherine Nzumala akuimira pa Vice President Salambula akuimira pa President wa Eastern Region. Ndipandamene ndikuikumbukira nimeneo ine ndipadupa sira ndipasirani ngabwera sukumana nawo. Mukakhandi anthu ambiri ku Central Region amene akuimira mipando iyi apase ni chani? Apase ni support. Kuti zikike bwino. Kuti akhale anthu ambiri okuimirani kutera kumeneko. Tili ndi mayi amene akuimira pa Treasure. Amadi mai muyawa akuimira pa Treasure. Bakwera so ndi sabitile kwenda kwa Treasure so bakwera so bangowina. Abena kumira pa Treasure hapo. Ndiye muona so kuti mudani koma chimongo ndi pamene bakwera mai ya jamana ibalase kuti mai so ambira kale mujani. Akale ni mibana. Ndiye amadi pachoka wina pa yani? Malo. Akina India mulirede mwakonzeka. Zose ambuya ngaliseni. Ndiko mkabaji. Ndiwa liaru mwana wangu. Huyu George ni amina kwa Deputy Director wa mai wa kuli John.